Nā, ko ia tētahi o ngā kaitōrangapū whakahirahira o te Rōpū Kākāriki, ka hono mai nei ki Te Karere ia te wiki, ia te wiki ki te wānanga i ngā take o te wā, ko Te Ānau Tuiono tāku e kōrero atu nei. Tēnā koe e te tuakana, e te rangatira e mihi ana ki a koe, nau mai hoki mai ki Te Karere. Tēnā koe otirā, tēnā koutou katoa. E hoa, kei te whakarewa kaupapa koutou e whakaatu atu ai te marea i wā rātou kōrero mō ō rātou wheako rēti whare, whare kanukanu, whare kāore e tika ana kia nōhia e te tangata, ngā kairēti whare aroha kore ki te hunga e rēti ana i te whare. He aha te whāinga o tēnei kaupapa hōu a koutou a Ngā Kākāriki? Kei te whakaaro ake mātou ki te 1.4 miriona nā tāngata e renti ana wō rātou nei whare i te mea ki tō mātou nei kaupapa here, mea āhei te kato e noho ana ki Aotearoa nei ki te noho ki roto i tētahi kāinga mahana, ki roto i tētahi whare mahana, kia kaua whakapau te katoa o rātou nei pūtea nā te renti o te whare, kia āhei rātou ki te whāngai o rātou nei whānau. Ā, nō reira, tērā te iti te rahi me o tō mātou nei kaupapa here kia tautokohia Te katoa o tātou e noho ana ki Aotearoa, renti whare mai. Ka whakamahia e koutou ngā kōrero ka tuhia mō ngā wheako rēti whare hei kaupapa mā koutou ki te kōwhiringa pōti o te motu? Ā, ka, kare e kore ka puta mai tēnei ana āhuatanga. I a, i a mātou haere ana ki te kōrero ki ngā tangata, ko tēnei, ko tēnei take tētahi ana kupapa, kaupapa nui i rangohia nā taringa, I te mea kei te whakaaro ake ki ō tātou nei whānau Māori i whakapau ō rātou nei pūtea ki roto i te, te, te tuku mō te, mō te rēnti whare. Ehara tēnei i te pai, ehara tēnei i te tika. Nā te, te rahinga o nā tangata, 1.4 miriona nā tangata i rēnti whare ana ki Aotearoa nei. Me kaha ki te tinihia nā ture, nā waeture, ā, me nā kaupapa here ki roto i nā āhuatanga o te, tēnei pou tō, pōti nei, kia āwhina, ā, ki a tātou katoa, otirā ki a rātou, hoi anō ō tātou nei whānau Māori. Ka pai, ka pai nā whakautu. Kaupapa tuarua hei kōrerotanga mā tāua te anau, ā, kei te whakamihia e koutou, e ngā kākāriki te pūrongo a Te Ohu Arotake Kōwhiringa Motuhake me tā rātou wero, arā, kia mana i ngā rōpū tōrangapū katoa ngā tūtohinga o tā rātou pūrongo ā muri ake i te kōwhiringa pōti o tēnei tau nei. O ngā tūtohinga katoa i roto i tēnei pūrongo nei, he aha ngā tūtohinga, ngā tohutohu rānei e noho Pai ana ki a koe me tō whatumanawa i tēnei wā? Noho pai ana ki a au, otirā ki a mātou nā Kākariki. O mamihi atu au ki nā rangatahi, kua roa te wā e kōkerikeri ana te kaupapa Make it 16, kua tautoko mātou i tērā o nā kaupapa kia āhei ō tātou nei rangatahi ki te pōti, ki roto i nā pōtitanga, i te mea kei te noho rātou ki roto i nā, nā pōraru o te āhuarangi, ā, ko, ko rātou anō te whakatupuranga, te reanga e noho ana ki te, ki tēnei o nā āhuatanga, nō reira, ka tika me hoatu ki a rātou, ā, te ara ki, ki te pōti, ā, me anō kia hoki anō te, te pōti ki, ā, ki a rātou mā e noho ana ki roto i nā whare herehere, ā, nō reira, tautoko ana mātou ki tērā, ā, me te whakaaro ake anō, ā, mō te taupokihia, te tuku kōha, nō reira, e tautoko ana mātou tērā o nā whakatau kia kaua tuku ki runga i te 30,000 nā tāra, nō reira, tautoko ana mātou ki ērā anō hoki. Ka pai. Nā, i roto i te Whare Pāremata i tērā wiki, ka pātai koe ki te Minita i ngā take taiao ki a David Parker, e pā ana ki ngā para hamuti e tukuna atu ana ki te whanga o Hokianga. He aha tana whakautu ki a koe, ka mutu ka ahatia e koutou? E ngā kākāriki tēnei take. Ā, ko na whakautu i rongona, i rangona ake nei taringa i aua karo ia nā, nā pātai, ā, nō reira, hoi anō ko te mea nui, ehara te, te hokianga a te wharepaku, ā, ehara tērā te wāhi ki te tuku, ā, para, te tuku tūtae, ērā āhuatanga katoa, nō reira, me whai rautaki, ā, te, te kawanatanga nei ki te āwhina i nā, nā kaunihera kia kaua pērā. ā, mā te pūtea pea, ā, mā te whakarite rautaki, ā, kia whai wāhi anō ki runga i te whenua ki te tuku tērā o nā para, hoi ko te mea nui me whakaaro tātou ki te mauri o te moana, ā, te mauri o te, te whangau o te Hokianga, ā, o, o te Hokianga, otirā, ā, nā pānga o tātou te Māori, o, o tātou nei whānau e noho ana ki te, ki te Hokianga, ā, me ō rātou nei, ā, ā, tikanga i kaha rātou te whai, ā, ki roto i nā āhuatanga nō reira, e tautoko ana mātou, ā, nā, nā kaupapa i, i whakarite, ā, te hunga noho ana ki te, ki te Hokianga kia, kia tau te mauri ki te moana nō reira, e pērā ana nā, nā, nā piropiro i tēnei wā mō tērā o nā kaupapa. Rawe te anau, rawe te, te rongo ake i a koe e korero ana mo te mauri o te moana, te mauri o te whanga, te mauri o te whenua. Māori, Māori ake nei tēnā kōrero, tēnā whakaaro, nō reira anei te mihi nui ki a koe e te anau e mihi ana i tō whakawātea i a koe ki te karere. Tēnā koe e te rangatira, mihi ana. Ka pai, ka pai.